Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî ceale salâtel cum'ati min şe'airil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mükeffiratan lizzunûbi ve mutahhiratan lil âthâm neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve azvacihi ve ashabihi ve etba'ihi ve hulefâihir-raşidîn el-mürşidîn el-mehdiyîn min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîn fî ahdih hususen minhum alel-e'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk emîril mu'minîn hazreti Ebî Bekr ve Umer ve Usmân ve Alî ve alâ beqiyyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittaqâ vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Len yenâlellâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ, velâkin yenâluhu't tekvâ minkum kezâlike sahharahâ lekum litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve beşşiril muhsinin. Sadakallahul azim. Ve kâle Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Ya eyyühen nâsu dahhû vehtesibû bidimâihâ fe inned deme ve in vaka'a fil ardı fe innehu yaka'u fî hirzillâhi azze ve celle. Sadaka Rasulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Arefe künü ve Qurban bayramı aqqında olacaqtır. Aziz müminler, musulmanlıq el-yurtumıznı yañılağan, millet olma irademizni canlı etken, qardaşlıq, birlik ve beraberlik duyğularımıznı pekiştirgen, yardımlaşma ve dayanışmanı saqlağan Qurban bayramına bizlerni yañıdan qavuştırdığı içün Yüce Rabbimizge hamd etip, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve selem, Efendimizge salât ve selâm arz etemiz. Qurban ibadeti Quran-ı Kerimde diniy timsallardan biri olmaq üzere ifade etilmekte. Qurban çalma işi başlı-başına bir qullıq areketi olaraq körülmektedir. Bu baqımdan Qurban bayramı künü bayram namazından soñ qurban çalmaq diniy bir vazifedir. Muqim ve zengin olğan er musulman Allahqa yaqın olmaq ve Onıñ sevgisini qazanmaq suretinen qurban çalmaqtadır. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Adem oğlu Qurban bayramı künlerinde Allah içün qurban çalmaqtan daa sevimli bir iş yapqan olamaz hadis-i şerifinden bu ibadetniñ emiyetini ayrıca qayd ete. Allahu Teala da ayet-i kerimesinde, Çaldığıñız qurbanlarnıñ ne etleri Allahqa ulaşır, ne de qanları, lâkin Oña ulaşqan yalıñız siziñ taqvañızdır, buyuraraq, er ibadette olduğı kibi qurban ibadetinde de samimiy olmanıñ ve yalnızca Allahnıñ rizasını közetmeniñ ne qadar büyük emiyeti olduğını ayrıca köstergendir. Qurban ibadeti sayğılı cemaat, kişige canını ve malını Allah yolunda feda etmek, ilmini ve servetini başqalarınen paylaşabilmek ahlâqını qazandırır. Onı saranlıq hastalığından, dünya malına aşırı derecede bağlanmaqtan qurtarır. Zengin ve fakirniñ bir-birinen yaqınlaşmalarına vesile olur. Qardaşlıq, yardımlaşma ve dayanışma ruhunı canlı tutıp, içtimaiy adaletniñ kerçekleşmesini temin eter. Amma Arefe künü yapacaq işlerimizden biri de, qabristanda yatqan merhum eş-dost, qan-aqrabalarımıznı ziyaret etip, qabirlerniñ etrafını temizlep, Quran-ı Kerimden ayetler oqup, Allahtan onlar içün afu ve mağfiret isteyik. Keçmişlerni ürmet etmegen, özü de ürmet etilmez, sayğılı cemaat. Bayramlar ise sevinçlerniñ paylaştığı, qalplerniñ yımşadığı, aqraba ve qomşularnıñ ziyaret etildigi, yetimlerniñ sevindirildigi, eminlik, sevinç ve ibadet künleridir. Sayğılı cemaat, Arefe künü sabah namazından itibaren başlap. Ve bayram namaz, bayramnıñ dörtünci künü ekindi namazından tamamlanacaq qadar teşrik tekbirlerini er farz namazınıñ soñunda ketirmekni unutmayın. Teşrik sözü arapçada et qurutmaq demektir. Çalınğan qurbanlarnıñ etleri küneşte qurutılğanı içün bu künlerge teşrik künleri dep aytıla. Olarnıñ ükmü em cemaatnen, em de öz başına namaz qılğan içün, yolcu ve yolcu olmağan içün, erkek ve qadın içün teşrik tekbirlerini ketirmek vaciptir. Teşrik tekbirleri böyle aytıla, Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillâhil hamd. Teşrik tekbirleri aytılğan künlerde imamğa birinci rekâttan soñ uyğan kimse selâmdan soñ qılmağanı rekâtlarnı qılar ve teşrik tekbirlerini ketirir. Teşrik künlerinde farz namazınıñ peşinden tekbir ketirmege unutqan kimse teşrik künleri çıqmadan hatırlasa bu tekbirlerni ketirmesi mümkün. Teşrik künlerinde qazağa qalğan namaz bu künlerde qaza etilse, teşrik tekbirlerini de aytmaq kerek. Böyle namaz teşrik künlerinden soñ qaza etilse, teşrik tekbirleri ise aytılmaz. Bu duyğularnen, sayğılı cemaat, kelecek bayramımıznı göñülden tebrik etip, Yüce Rabbimden bu bayramnıñ bizge, İslâm alemine ve bütün insanlıqqa sağlıq, huzur ve emniyet ketirmesini niyaz etem. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı cemaat, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 920 grivnâdır, toplam olaraq ise 134060 grivnâdır. Allahu Teala vermiş sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul etsin.